Mersi, Dokter Joomaye. Sitwayin a Moris e aletranze, e tou seki pe get mwa seswar, mo dir zot tou bonswar. Mo anvi toudabor fer enn ti rapel lor seki nou'nn pase a Moris pandan sa kriz de la pandemi de Covid-19. Tou Morisien pou rapel ki lakriz finn frap nou de plin fwe dan lemwa de mars. E nou pei finn rant dan enn konfinnman. Ti ena enn faz kot nou pei ti mem konpletman ferme. Tou aktivite ti konpletman ferme. Mo rapel a lapopilasion ki gouvernman ti pran sa desizion la, parski lasel solision dan Moris e dan tou lezot pei pou ki ou anpes enn lepidemi fann partou, se ki ou res dan ou lakaz e ou anpes viris la fann partou. Dan Moris inn fer sa e dan tou lezot pei osi inn fer li parey. Sel solision pou anpes enn viris propaze. Swit a konfinnman e le lockdown pandan enn sertenn faz, le komite de kriz ki prezide par Premie Minis finn zwenn toulezour e pe kontigne zwenn toulezour pou met tou resours e tou zefor ki disponib dan Moris pou ki nou konbat lasitiasion e nou protez lapopilasion. Swit a bann mezir ki finn pran par le komite de kriz prezide par Premie Minis, nou retrouv nou zordi dan enn sitiasion ki finn explike par Dokter Joomaye il y a quelques minutes. Se sa ki permet nou, dan Moris, ariv enn faz mintenan, kouma nou'nn explike a latelevizion resaman e dan lemedia, kot kapav ena, selon bann kondision strik, enn repriz kontrole de sertenn aktivite dan Moris. Se sa staz la kot nou ete azordi. Me an atandan ki nou'nn ariv sa staz la, boukou Morisien pou realize ki pandan le konfinnman, pandan le lockdown, finn ena plizier kestion finn souleve e plizier osi bann problem, bann kestion bien pratik. Ena bann kestion kouma, ena dimoun so license, par exanp, finn expire. Enn dimoun, li ti ena pou al pey enn sertenn, enn tax, dele finn expire. Ena sertenn dimoun ti ena bann aplikasion pou fer dan enn sertenn dele, sa bann dele la finn expire. Ena dimoun mem, li ti bizin al deklar enn nesans enn zanfan dan enn dele ki previ dan lalwa e ki sa dele la finn expire. Se bann problem bien pratik ki'nn arive. E tou sa bann problem la, se bann problem ki souleve dan lalwa sa. Alor, kan nou pe al ver enn repriz gradiel e kontrole, ena bann amannman ki gouvernman bizin amene dan sertenn, mo kapav dir mem plizier bann lalwa. Se sa bann lalwa la ki pe amande par sa lalwa ki apel Covid Miscellaneous Provisions Bill, ki Premie Minis pou prezante devan Lasanble Nasional sa merkredi la. Pena zis bann kestion pratik. Ena bann kestion, dezieman, apar kestion pratik, ena kestion saniter. Si pou ena enn repriz gradiel e kontrole, bizin ena mezir saniter bien strik. Par exanp, dan bann transpor piblik, dan metro, dan lekol, dan bann biro, dan bann lasanser, dan taxi, lor bann lie piblik, et cetera, et cetera. Sa bann mezir saniter la, li osi konsern bann plas kouma airport, parski nou pe fer rapatriman. Ena bann dimoun, savedir ki pe vini depi deor. Bizin ena bann mezir bien, bien strik. E sa bann mezir la, li vinn dan enn lalwa sa. Sa bann mezir la si ou retrouv li dan le COVID Miscellaneous Bill. Me osi, ena enn deziem lalwa ki Premie Minis prezante merkredi, se enn nouvo lalwa karantenn. Nou lalwa karantenn, li dat lepok kolonial, 1954. Sa lepok la, pei ti pe konn bann lepidemi kouma malaria, bann lepidemi, bann lezot maladi, ki bann dokter pli tar pou explike, me zordi nou bizin enn nouvo lalwa pou ena bann mezir bien, bien strik konsernan karantenn, parski ena bann lepidemi ki mortel, parey kouma COVID-19. Alor, sa de lalwa la, Premie Minis pou prezant toulede merkredi dan Lasanble Nasional. E toulede lalwa inn fini sirkile o gran piblik, limem lor website Lasanble Nasional. Ki sa de lalwa la pe amene de nouvo? Se sa lakestion ki brievman mo anvi explike. Toudabor, se le kestion pratik. Kouma mo'nn explike taler la, tou seki konsern bann lisans, bann permi, bann peyman, bann tax, kot ena bann dele, ena bann board ki ti'nn bizin zwenn fizikman, me pa ti kapav zwenn parski ti ena konfinnman, oubien pa kapav zwenn parski bizin gard social distancing. Ena bann reynion de bann board, de bann konpagni. Tousala, ena bann nouvo lalwa ki pe vini avek bann amannman pou permet etann bann dele e ki permet osi ena bann reynion par videokonferans, par bann teknolozi. Pou lakour osi, nou pe amenn bann sanzman pou ki donn sef ziz le pouvwar pou ki li tir bann direktiv pou bann lakour kapav opere dan bann sitiasion bien strik. Priorite, se touzour lasante piblik. Deziem zafer, ki sa de lalwa la ansam, setadir COVID-19 Miscellaneous Provisions e Quarantine Bill, pou amene de nouvo, se lor kestion saniter. Ou kone, karantenn, li pa konsern zis COVID-19, li konsern bann lalwa, seki nou apel communicable diseases. Pou ki ou gagn enn konba kont enn communicable disease, kont enn viris kouma COVID, ou bizin dabor detekte li boner. E ena viris, ou kapav ena li dan ou, parey kouma COVID, me oumem ou pa kone. Ou pena okenn sintom. Alor, bizin ena enn lalwa ki permet, ki otoriz enn dokter, li poz ou kestion e ou bizin kapav reponn. Bizin detekte boner sipa ou ti an kontak avek enn dimoun, ou ti an kontak dan enn landrwa kot petet fer ou vinn enn dimoun ki kapav ena viris la, me ki oumem ou pa kone. Lotorite karantenn Moris, se enn dokter sa, se dokter Minister Lasante. E li bizin ena lotorite pou poz ou kestion e ou bizin reponn li. Parski si ou napa reponn li vre, kot ou'nn ale, kisannla ou'nn zwenn, li posib ki ou pe met lavi lezot dimoun an danze. Sitwayin bizin konpran. Inn arive sa dan Moris. Ena dimoun li ti ena viris la, me li pa'nn dir sa so dokter. Oubien li'nn koz manti ek dokter la. E lerla, olie donn li tretman pou COVID, inn al donn li enn tretman pou enn lot zafer. Fode pa reariv bann sitiasion dramatik koumsa. Parski ena lamor ladan, e nou finn trouve finn ena lamor kan enn dimoun pa finn dir ki li ti dan tel landrwa, dan tel pei, kot ti ena COVID. Oubien ki li ti an kontak avek enn dimoun ki ti ena COVID. Sa enn zafer fondamantal ki nou pe mete dan nouvo lalwa karantenn. Se pou pouvwar detekte boner si enn dimoun li ena enn maladi, communicable disease. E enn fwa ou resi kone, ki bizin fer? Ou bizin kapav met sa dimoun la dan enn karantenn. Ki fer? Ou bizin izol li. Si napa izole, viris la pou fann partou. Parey kouma nou finn fer pou COVID-19. Si nou pa ti met karantenn boner, sa viris la ti pou fann boukou, boukou plis dan nou pei ki li finn fane isi. Parey kouma nou trouve dan lezot pei ki finn tarde pou pran bann mezir strik, e zot finn retrouv zot dan bann sitiasion de katastrof. Erezman, nou, nou finn pran bann mezir boner. E samem ki nou pe amenn dan nouvo Quarantine Bill. Biensir, aster, nou kone dan nou pei, ena enn de dimoun ki zot, zot krwar zot konn plis, oubien zot bann rekalsitran. Pou sa enn de dimoun la, nou oblize met bann lalwa bien sever, bann penalite sever, kot lapolis, ansam avek lotorite karantenn. Mo redir, lotorite karantenn, se Minister Lasante. Si enn dimoun li ape fer rekalsitran avek lotorite lasante, oubien li sove, oubien li pa pou reponn kestion, be lerla, malerezman, pou bizin ena bann police powers pou ki kapav ena bann penalite, parski li bien, bien serye sa. Ena dimoun dir zis lapolis, li la zis pou atrap voler. Be dan sa ka kot ou ena enn viris e ki ou pe kasiet, li pir ki voler, parski la, ou pe met lavi lezot dimoun an danze. Partou kot ou pe ale, ou pe sarye viris la, ou pe fann sa partou, e li danzere pou lasante piblik. Biensir, dan enn lalwa karantenn, enn fwa ou detekte li boner, ou met dimoun la dan karantenn, ou bizin ena osi so tretman. Tretman done par lopital, me osi, seki nou pou permet mintenan, dan nouvo lalwa, kapav dan sertin kondision, sou sipervizion Minister Lasante, pou sertin ka selman, pou pli tar, kapav otorize ki swiv tretman dan bann etablisman prive, me dimoun la pou bizin peye limem. An gro, vwala ki le nouvo Quarantine Bill amene. Donk, apre le kestion pratik e le kestion saniter, konsernan lakarantenn, ena osi le kestion saniter konsernan kan pou ena enn repriz kontrole biento, ena bann mezir saniter ki pou bizin pran partou, parey kouma mo'nn dir taler la, dan transpor piblik, dan lekol, dan bann biro, dan bann lasanser, dan bann komers, et cetera. Sa bann lalwa lor bann mezir saniter la pou pran dan Quarantine Bill e osi par enn amannman ki pe amene dan Public Health Act. Fode pa ki nou ena, kouma dir an angle, a resurgence, setadir viris la rekoumans fane ankor. Nou bizin kontigne lor sa bon sime ki nou ete la, kot nou pe kontrole. E pou kapav fer sa, nou pou pran bann mezir saniter e gouvernman, kouma finn anonse avan, momem mo ti dir dan Lasanble mardi dernie, gouvernman pou ogmant lamann ek prizon pou bann dimoun ki rekalsitran e ki napa ekoute. Dimoun krwar ena zis enn lamann 500 roupi kan ou napa respekte sa bann mezir saniter la. Gouvernman pe ogmant lamann la ziska 500 000 roupi. E pe ogmant prizon la ziska 5 an. Parski ou pe kapav met lavi lezot an danze si ou napa pe respekte bann mezir saniter. Apre le kestion pratik, dezieman, le kestion saniter, ena biensir le kestion ekonomik. Ki dir repriz kontrole e gradiel, dir osi repriz de laktivite ekonomik. Sa bann kestion la osi finn adrese dan le COVID Miscellaneous Bill. Ena plizier kestion. Be kan pe pey Wage Assistance Scheme, kan pe pey Self-Employed Assistance Scheme, be eski gouvernman pou repran li? Dan ki kondision pou repran sa? Eski ena sertin lantrepriz pe fer lapert, me dot lantrepriz, li, li pe fer profi? Kouma pou tret sa bann kestion la? Ena bann provizion konsernan lekonomi ki finn prevwar dan le COVID Bill, e ena osi inpozision de enn COVID levy. lor chargeable income de sertin bann konpagni. Kot la, gouvernman kapav rekiper larzan par sa levi la. Detay, explikasion, kalkilasion, et cetera, biensir, pou vini dan deba kan minis Finans pou explike apartir merkredi dan Lasanble. Ena, kan nou koz repriz aktivite ekonomik dan enn kontex extrememan difisil kouma aster la, kot nou pena enn vizibilite bien kler lor kot nou lekonomi pe ale, kouma nou pei pou kapav sorti ekonomikman, si pou kapav sorti mem, kan pou ariv sa, se enn sitiasion exsepsionel ki pa finn trouve dan sa pei la pandan petet 30, 40 an. Se enn moman kot bizin ena solidarite de tout un chacun. Solidarite depi konpagni, solidarite depi patron, solidarite depi travayer, solidarite tou dimoun. Sakrifis tou dimoun bizin fer. E sakrifis ena osi pou fer konsernan sertin lalwa travay. Bizin marye pike ansam pou ki nou tir nou pei dan sa sitiasion ekonomik ki nou ete la. Si napa pou fer sakrifis kolektivman la mintnan, be nou pou tom dan presipis. Lakoz sa ki ena sertin bann provizion, kan ou get li premie kou, ou kapav krwar li tro dir, me selman kan nou pran kontex dan lekel nou pe amenn li, e nou konpran sitiasion ekonomik dan ki nou pei ete, lerla nou pou konpran kifer gouvernman pe amenn sa bann mezir la. Ena osi, an dernie, mo dir, bann mezir pou protez sertin dimoun vilnerab ki afekte par le konfinnman e le lockdown e ki mintnan li pou repran so aktivite ekonomik. Nou pe koz bann dimoun ki ena bann komers e ki zot loue bann lanplasman e ki aktivite ekonomik pa finn ena se kelke semenn, kelke mwa, e kapav zot trouv zot dan difikilte sou lalwa landlord and tenant. Gouvernman bien konsian e gouvernman finn amenn enn soulazman pou bann dimoun ki, si nou pa ti amenn amannman, ti kapav retrouv zot pe perdi lanplasman kot zot ete, parski zot pa finn pey enn lwaye pandan sa period de konfinnman la. Ena enn provizion ki amann osi le Landlord and Tenant Act. An gro, vwala seki pe amande. Mo dir e mo fer enn lapel avan mo termine. Mo'nn tann dir ki lor rezo sosio, ena enn bann dimoun pe koumans badine, pe fer cut, paste, pe pran enn ti bout dan enn lalwa, pe fann sa partou, pe dir, "Ala li la, zordi zour, pe zis ogmant pouvwar lapolis, pe ogmant lamann." Enn lalwa, li pa mars koumsa, sa pa cut, paste sa. Enn lalwa, li marse ansam. Nou pe donn pouvwar lapolis pou ed lotorite karantenn. Pa delete enn ti bout ladan, apre ou poste sa lor rezo sosio, ou koumans fer dimoun per. Get lalwa la bien, si ou pa konpran, nou pou explike. Me se ne pa le moman pou vinn badine kan nou pe met enn bill lor enn website. Nou tou responsab, se pa enn moman pou fer bann badinaz parey. Nou la pou kontigne zefor ki nou pe mete antan ki gouvernman pou ki nou pei releve dousma, dousma. Mersi e bonswar.